Désolé, mec. C'est pas grave. Je peux te montrer quelque chose? Ouais, bien sûr. Fais-moi voir. Parce que je cherche à faire un accord. Like this. Comme ça, comme ça. Ok. Waouh. Ça va? Ah ouais, c'est bon. Là. Merci. Rien. T'as bien? Rien. Ça va? Salut. Conseil de cette guitare-là, ça m'intéresse beaucoup. Vous pouvez changer sur ce tableau. Comment ça va? Hey! Alors? How you doing? Ça marche? Je vois que vous avez votre instrument, nous on a tout préparé, ça va très bien se passer, donc c'est une émission enregistrée, on essaie d'être assez concis et de raconter un petit peu ce que vous faites, votre parcours et on y va. Bonjour Neil. Bonjour tout le monde. Alors on peut avoir une petite définition de cet instrument que vous avez posé sur vos genoux? Alors, ça c'est un dobro et c'est un instrument très américain. C'est comme une guitare, on le joue plate sur les genoux avec un bar de métal et il y a un résonateur dans le corps de la guitare. Et ça change complètement le son, ça le rend plus métallique. Alors on m'a dit aussi qu'il n'y a pas que la musique dans la vie, il y a aussi la peinture. Mais c'est plus difficile de percer, d'être reconnu en tant qu'artiste avec la peinture qu'avec la musique. Ça, je sais pas, mais les deux sont difficiles. Alors, justement, on va essayer de le découvrir ensemble. Il y a un album qui sort, qui s'intitule Dobro Third. Ok, et vous allez nous interpréter un morceau avec votre dobro. Alors donc, guitare particulière posée sur vos genoux. Merci. D'accord. Je vais commencer. Hey! Hey, wow! Merci! Keeping on, man. Ah yes, merci! Bye. Salut!